Naiyakia Nabitta diberikan gelar manusia luar biasa. Aga lebbirenna Nabitta? Iyatu Nabitta, Pak Ibu, miccunna mammiccu mancaji pabbura. Puse'na, puse'na mancaji pabbura. De napada idi. Engka nengka seddi wettu, Pak Ibu, sahaba'e kasi naikkingi kalajengking, digigit kalajengking. Mammiccu Nabitta, nala miccunna Nabitta, nappa nasapui ajena sahaba'e, sembuh seketika. Aro, miccunna Nabitta mancaji pabbura. Iyatosi miccutta idi nakatulung lalo. Kemudian puse'na Nabitta, engka nengka seddi wettu, Pak Ibu, pangulutta Siti Aisyah napolei peddi babbua. Nalai puse'na Nabitta, nappa napinungeng Aisyah, seketika sakit perutnya Aisyah sembuh seketika. Aro, amma idi lo toki coba-coba, Bu. Coba-coba ni, napoleki peddi babbua, tasappani lakketta. Tale puse'na, apalagi ko pole dare'e, pole galungnge, massangkani tu ketu. Tale iyaro yawana kalepa'na. Nappa tainung dua ba kajajiang, ko de namaladde lasatta joli-joliki. Jadi ampena Nabitta melo yaccueri tannia modele'na. Pertanyaannya, pekko carana melo yaccueri Nabitta, yekko sejarana lagi Nabitta de irissengi? Pamega makkokkoe ibu-ibu e, itanai ko anakna, "Ibu, magai, ega, tanggala siaga najaji Nabitta, Bu?" Aga naseng indo'na, "Maneng kai amo tanai dango, tanai ambo'mu, aga tujuanmu massikola?" Magi nasaba de naisseng, natanai si ambo'na, "Ambo, magi naiyasengi tahun gajah, tahun ajajingenna Nabitta?" Makkeda ambo'na, "Nasaba tania taung sapi." Magi nasaba de naisseng. Ini Bapak Ibu. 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 Attaiki je. Tanggala siaga najaji Nabitta, Bu? Tanggala siaga najaji Nabitta? 12 Rabiul Awal. Itu bertepatan. Bertepatan 12 Rabiul Awal. Tanggalana tanggala siaga? Kaga misseng. Ah, makkeda enre gurutta, Pak Ibu, engka makkeda 21 April, engka to makkeda 22 April 571 Masehi, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, pada hari Senin. Niga senna ambo'na? Abdullah. Niga senna indo'na? Siti Aminah. Indo'ta riolo, Pak Ibu, napahangi sejarana Nabitta, akhirnya magampang to napahang anak-anakna. Magai nasaba nasampekangngi lao ri anakna, apakah melalui dongeng ataukah melalui lagu. Itu kasi indo'ta riolo, engka tu kasi lagunna liwe' sumange yangkalinga. Aga lagunna? Pada zaman dahulu kala, pada zaman jahiliyah, lahirlah seorang rasul yang terakhir dan mulia. Siapa namanya, Bu? Muhammad namanya, Abdullah nama bapaknya, Siti Aminah ibunya, Madinah tempat tinggalnya. Magampang ipahangi di anana'e nasaba indo'ta riolo napahangi sejarana Nabitta. Iya tosi ibu-ibu e makkokkoe aga elonna? Kupu-kupu malam. Eh, pulang-pulangku berbadan dua. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Narampe tu seddi riwayat, Pak Ibu, makkeda iyetu Nabitta anak lolo mopi, makkabettangi tau melo piara Nabitta. Makkabettangi tau melo piara Nabitta, onro kanja'na Nabitta, onro lebbina Nabitta, makkabettang tau melo piara Nabitta. Magai? Nasaba ammemangenna memang to makanja, ammemangenna memang to malebbi, sehingga Nabitta makanja allana, makanja ampena. Ambo'na Abdullah seddi kallolo lempu, indo'na Siti Aminah seddi to anak dara matanre siri. Jadi kallolo lempu sironto anak dara matanre siri jaji Nabitta. Tapi coba gare tabalei. Kallolo kuttu sironto anak dara makurang siri, kira-kira maga nanae wiri ko maufai. Ini Bapak Ibu, artinya apa? Ye ko meloki makanja anakta, malebbi anakta, maka mulailah dari diri kita sendiri. Makanya, Pak Ibu, engka tu napagguruang anre gurutta supaya iyaro ana'ta kasi ko maloppoi, mattuju lalengngi, makanja ahlakna. Aga iyaro nappagguruang anre gurutta? Pertama, idi makkunraiye ko mattampuki aja lalo tasala kedo, aja takkedo salah. Magai, umur 5 bulan dalam perut ibu, anak itu sudah mampu mendengar. Jadi, 5 puleng tampu tabu, maringkalingani tu anana'e. Makanya, Pak Ibu, perbanyak baca Al-Quran, perbanyak salawat, aja takanenna-nenna, macuccu, macecceng, maconga, macingkang, aja. Magai maloppo anana'e, boleh jadi akhlaknya akan seperti itu. Aro? Umur 5 bulan dalam perut ibu, anak itu sudah mampu mendengar. Yang kedua, appagguruanna anre gurutta, ko jaji anana'e, ibangi. Biasa moga apa tapegau de? Makkeda ko jaji anana'e ibangi. Biasa tapegau? Biasa. Magi naibangi, Bu? Melaka makkutana, magi naibangi anana'e ko jaji? Sarekkuamme matu ko maloppoi, magampangi naturusi parentana Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba aseng kaminang pammulanna engkalinga anana'e, asenna Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niga bangi? Bu? Niga bangi? Ambona. Magi na tanene-nenena? Magi na ambona bangi? Sarekkuamme matu ko maloppoi anana'e, magampangi naturusi parentana ambo'na. Nasaba sadda kaminang pammulanna engkalinga anana'e, saddanna ambo'na. Jadi, Pa, yekko mattampu makkokkoe beneta, agguru memenni, Bang. Iya, Bang. Iya. Wedding mato ustaz e, wedding mato nenena, wedding mato to laing, tapi ko makkedaika niga kaminang mabarakka ambo'na, magai, wedding ammai matu ko maloppo anana'e, magampangi naturusi ambo'na, nasaba sadda kaminang pammulanna engkalinga, saddanna ambo'na. Nappai tu mega makkokkoe ana'-ana'e mabbali-bali ko ambo'na. Magai, boleh jadi wettu nabeccu tannia ambo'na bangi. Mabbali-bali, isuroi ko ambo'na melli golla. "Nak, lokka kasi melliaka golla, Nak, lokka minung kopi." Aga naseng ana'na, "Mage ka jolo. Ma-HP ka jolo." Mage mabbali-bali. Makkedani kasi ana'na, "Waleppo dui 5000, jokka no melliaka golla, lokka minung kopi, walekko dui 5000." Makkeda ana'na, "Idi na jokka, walekki 10.000." Biasa mi pattawana. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah, jadi tabangi. Yang ketiga, yekko tatoja-tojangi ana'ta, Bu, makkeda anre gurutta engka laloki bacangi salawa. Aga tujuanna? Sarekkuammai matu nanae ko maloppoi, padai akhlakna Nabitta, padai akhlakna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magai? Nasaba tuli Nabitta iparingkalingangngi wettunna beccu. Aga salawa'na? Idi mani. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik. Ayo coba. Ya Nabi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik, ya Habibi salamun alaik, ya Rasul salamun alaik. Sambil tatoja-toja, liwa semangat yang kelinga. Engka to ibu-ibu, tania to salawa napatuju. Rata-rata ibu-ibu e natojang anana, aga napatuju? Elo. Aga elonna? De' marigaga elong, yang penting bagus maknanya. Tatojang anata, elonna Rhoma Irama, azza, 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 azza. Ndak apa-apa. Iya, ataukah kasidah, pintunya surga, ndak apa-apa. Ataukah salawat, ndak apa-apa. Pangka to ibu-ibu, natojang anana, elong makalallainna elongangi aga, natojang anana, aga elonna, alamat palsu. Di mana, di mana, di mana? Onro to anana ko maloppoi tuli busa. Paro elonna ro. Kata elo mappakatulu-tulu, natojang anana cia matinro, aga elonna. Anta apa yang merasukimu? Onro to anana tuli kesurupan. Elonna. Ini Bapak Ibu, hati-hati, makanya sesuatu yang kita anggap sepele ternyata ada pengaruhnya anak kita di masa yang akan datang. Tabe Pak Ibu, engka to ibu-ibu natojang anakna, tania tosi elong napatuju. Aga pale, natojang anakna cia matinro, yeko tania coki naulireng setang. Katu? Cia matinro anakna, ya setang. Ya. Oh. Hati-hati. Makanya, Pak Ibu, aja taherang yekko maloppo anana'e massipa olokolo'i, magai nasaba tuli olokolo memang tomi paringkalingangngi wettunna beccu. Yekko tania coki setang, katona tambai seddi aga tokke. Onro tona ana'na ko nasuro cia kedo. Massipa tokke'i, na de yalengngi balo-balo, de naluppa. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Makanya Ibu, kasingka kasi ko Sengkang. Mangolo kasi ko iya nasewai Ustaz, mappamula ka masessa iya Ustaz, makkeda ka iye maga ki Bu, nasewai wijakku Ustaz, cauka kasi piarai. Tabe Bu, tabe Ustaz, engka kasi wae tajappi-jappi mani kasi anakku Ustaz, bara wedding amai mancaji tau. Makkeda ka tania ka tau anata. Tania ka tau anata, mana kalau ki pancaji tau anata. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Engka to kasi ibu-ibu mangolo nasewai Ustaz, iya mappammula to masessa Ustaz. Weh kasi, iya cau to kasi piara anakku Ustaz, makkeda ka iye maga tosi anata idi nasewe mega ladde'i. Tania urusanna Ustaz ko mega ladde anata. Tania tosi abettakanna pacaui amegangenna. Pangkai matotu ibu-ibu wettunna melo memmana, de napaja tuli matoba, patobana, tobana, de nawelo memmana. Misalna de panala tau anana borosi. Ancana taddareke ko to puji-puji. Selanjutnya. Yekko umuru 3 taungngi ana'ta sampai 5 tahun, nappaguruang anre gurutta, jangan perlihatkan sesuatu yang bisa merusak akhlaknya. Kenapa? Umur 3 tahun sampai 5 tahun menurut psikolog anak, anak itu akan menirukan apa yang dia lihat, apa yang dia dengar. Makanya hati-hatiki anakta ko umur 3 tahun sibawa 5 tahun, jangan perlihatkan sesuatu yang bisa merusak akhlaknya. Terutama ko ana'e wita he, ma-HP, ma-game, hati-hati. Tolong kita awasi anak-anak kita itu. Pangka tu game makkokkoe, maccurita cilelena, maju, maju, mundur, mundur, tembak, tembak. Engka tu. Ya, hati-hati ki. Ye ko angke ko kamarae anakta cileleta na tuli mabbicara, cepat awasi. Kenapa ada game memang seperti itu? Hati-hati. Termasuk siaran televisi, hati-hati. Kenapa? Iyato nanae umur 3 tahun sampai 5 tahun, agi-agi naita, agi-agi nangkalinga, melo naparattekkang. Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Alhamdulillah sekarang sudah ada itu, apa, sudah tidak ada itu sinetron apa, film kartun yang mappakatulu-tulu membahayakan anak. Engka riolo yaseng Sincang. Dena ga makkokkoero. Majalah de sifatnya ro Sincang. Nabali-bali gurunna nappa napitabbori indona. Ero deni gaga. De toni gaga Tom and Jerry. Itu Tom and Jerry itu film kartun yang sangat berbahaya bagi anak. Kenapa? Dena paja tu di silalu bangkung. Silalu bangkung, silalu bangkung. Itu. Makanya hati-hati, awasi anak kita, Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Termasuk aja tapoji bellei anak-anak umur 3 tahun sampai 5 tahun. Magai, aja taherang ko maloppo anakta matu napoji to belleiki. Ini Bapak Ibu, aja tabellei, pamega tu ibu-ibu napoji belle anakna. Apalagi ko lo jokka pasae, nacia pacci anakna, mabbelleni tu. Rata-rata lo jokka pasae, makkeda anakna, "Paccue ka indo," nasa ajana paccue ko na, ullinga banno bakso. Makkedani kasi anakna, "Oh iya pale indo, ajana waccue, ullinga banna bakso." Jokkani kasi indona, lesu indona, nallupai melli bakso. Makkeda anakna, "Tegani baksoku?" Makkeda indona, "Allah, mate manenni pabbalu baksoe." Napanrasana mas. Mate manenni naseng pabbalu baksoe. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah. Jadi ero napagguruang ri gurutta, wedding amai matu anakta, insyaallah, mattuju lalengngi makanja allana. Kita kembali, karena kita sudah terlalu jauh ini. Yeto Nabitta, Pak Ibu, engka sipa'na Nabitta, anak lolo mopi napagguruni Nabitta. Agaro sipa'na, yetu Nabitta narampe seddi riwayat makkeda, makkabettangngi tauwe melo piara Nabitta, nasaba yetu Nabitta, wa arda'at ummuhu, ipasusui Nabitta ko indo'na 1 bulan lebih, setelah itu air susu Siti Aminah ndak bisa keluar, akhirnya dia umumkan siapa yang bisa menyusui Rasulullah, makkabettangngi ibu-ibu melo piara Nabitta. Akhirnya, tsumma Tsuwaibatul Aslamiyah, Tsuwaibah Aslamiyah lah yang menyusui Nabi. Masalahnya, Suwaibah engka to anakna yaseng Hamzah. Akhirna dua kasi napasusu. Nataro ko kiri, Nabitta nataro ko kanang. Engka nengka seddi wettu, susu kananna Suwaibah ndak bisa keluar airnya, akhirna napalette Nabitta ko kiri, cia massusu Nabitta. Magai, napahang Nabitta makkeda, "Tannia anukku ye, anunna Hamzah." Artinya apa, Pak Ibu? Anak lolo mopi napaggurui Nabitta makkeda, "Ko tannia anummu, aja mualai." Aro? Anak lolo mopi. Ko tannia anummu, aja mualai. Cia massusu Nabitta, ko topa ro kananna. Ini Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pamega tu makkokkoe tauwe, namo tannia anunna lako. Esso-esso mangissang otti lesu, padahal degaga pong ottinna. Degaga dare ottinna. Elo dampeng memang ni, Pak. Ero napoje mangissang otti na degaga dare ottinna. Elo dampeng memang ni. Magai, nasaba makkokkoe magampang moi melo dampeng, nasaba nappa seddi, nappa dua, nappa tellu. Apa yekko seddi ni oto tere, nah, siladani melo dampeng. Apa esso-esso ki mangissang. Ini Bapak Ibu, ko tannia anummu aja mualai. Kemudian, narampe silanna seddie barasanji makkeda yetu Nabitta maraja sabbara nennia maraja sukkuru. Maraja sabbara toni, sukkuru toni. Yasengnge sukkuru napoji mabbere. Napoji mabbere. Bahkan narampe seddi riwayat makkeda yetu Nabitta ko melo'i manre naukka tange'na. Nappa ko engka tau lalo naolli tama manre sibawa Nabitta. Yapo kapang idi itutu tange'e. Aro, sibalikeng memang. Iya ko to melo manre itutu tange'e. Iya Nabitta naukka tange'na, nappa ko engka tau lalo naolli tama manre. Bahkan iya ko melo manre Nabitta na degaga tau lalo ko elo bolana massu sappa tau, nappa naolli tama manre. Onro bessana Nabitta. Magai, nasaba napahangngi Nabitta makkeda, iyemi tu sebenarna waramparatta yabberangnge. Iyemi ro waramparatta sitongeng-tongenna, Pak. Iyero monro ko bolata tania anutta. Mateki mancaji tawanai paddimonritta. Makanya harta kita itu terbagi tiga, yang kita makan, yang kita simpan, yang kita sedekahkan. Yang kita makan akan habis, yang kita simpan akan menjadi rebutan anak-anak kita, yang kita sedekahkan itulah yang akan menyelamatkan kita di hari akhirat nanti. Jadi, iyemi ro waramparatta, Pak, ipake massumbang, ipake massidekka, ipake mabbere, iyemi ro waramparatta. Iyaro monro ko bolata, mateki mancaji tawana anakta, mancaji tawana beneta, ko idi lapong lakke mate. Cantik beneta mallakkai, mancaji tawana lakkena beneta. Maga. Idi siladde manrasa-rasa sappai, mateki, cantik beneta engka poji, mallakkai, mancaji tawana lakkena beneta. Jadi assumbang memenni. Apalagi onna kasi makkedai, messe kasi babuaku mengkalingai sambutanna ketua pelaksana. Makkedai, assumbang-sumbaki kasi na engka wedding yalengi Pak Ustaz ko katobba Juma'i. Assumbaki, Pak, iyami ro waramparatta sitongeng-tongenna he, wedding ammai kasi ibantu ye, pakkatobbata he pole Sengkang, bukan main pole Sengkang. 110 siagami, yekko 10 ki, tasseppulo tassebbu. Aro? Ini Bapak Ibu yang dirahmati dan dimuliakan Allah. Tapi ko iya ko 110 cedde mopa ro? Cedde mopa Pak Ketua. Magai, 110 kasi pole Sengkang, 20 sebbu bensin. Siaga mani? Asaramani pulona. Aro, messui masigie tedde sandalana, 50 sebbu nelliang. Siaga mani? 40. Lettu lampu merah, itilasi, padena helleng, siaga tilanna? 200. Siaga mani? Apa? Takoroi. Magi.